Hello les amis, aujourd'hui on se retrouve pour une nouvelle vidéo tout à fait différente à la télé de les on se retrouve pour un Get Ready With Me. Ça fait très longtemps que je fais comme un Get Ready With Me. J'ai essayé d'innover, de faire quelque chose que vous n'avez jamais vu sur ma chaîne. Alors déjà on se retrouve dans la salle de bain pour se maquiller parce que le festival des musiques sacrées, c'est la dernière soirée, la soirée de clôture. Je n'ai jamais eu l'occasion d'y aller en fait, comme on dit oui. J'avais pas du tout le temps d'y aller ou vu que c'est la soirée de clôture ou ça n'a jamais marché, donc on va vraiment découvrir ça ensemble. Ou vu que je vais me préparer et tout, pourquoi pas vous filmer ça, je pense que ça va vous plaire. Aussi Inch'Allah juste après le festival, comment c'était et tout. Donc voilà, on va découvrir ça ensemble. Alors, Lyon, je sais pas du tout, ni quoi que ce soit. Donc vraiment, je vais opter pour quelque chose de casual. Vu que dès que c'est en plein air et tout, surtout pour le bird de l'île. Donc je vais regarder une veste en cuir ou la chile. Bref, oui, si j'ai mon make-up. Donc voilà, alors j'ai déjà hydraté ma peau. La crème hydratante que j'utilise, la Biorash, elle est très bien, c'est une crème qui est éclaircissante et qui aussi les taches d'acné et tout, il a bzaf ma peau, mais je comme un peu de rougeur net, tout simplement parce que j'ai des points noirs. Donc voilà, le fond de teint que j'utilise, c'est le Dior Backstage et ça bzaf, il est très sympa. Avant ma question parce que il a une couvrance légère ou ما كانش كتناسبني vu كانوا عندي بزاف تاع لي سيكاتريز بزاف تاع لي بوطون et tout ما كانش كيناسبني كان كيبقى داكشي يبان. ودابا الصراحه سي فريمون لو فون طون que j'utilise quasi quotidiennement هو لاكور بارفي ديال لوريال. وشنو عاوتاني que j'utilise عندي واحد تاع بورجوا صراحه تا هو زوين. المهم وليت فريمون اديبت دي كوفرونس hyper légère parce que voilà كنت بحال ما دايراش فونتان où ça me donne une bonne mine, où ça couvre les toutes petites cicatrices qui il est hyper glowy. Pour la teinte, je suis sûre que il y a la 1.5. La teinte que j'utilise, il y a la 1.5 neutre ou عاوتاني مهم الناس اللي غادي يبقاو يقولوا عاوتاني في لي كومونتير ما هي شحال كتهضري بزاف. بغيت نفهم هاد الناس هادو كيفاش تيفكروا. واش vous voulez ندير لكم une vidéo نقاسها فيها vous allez pas trouver ça trop chiant. En plus de ça ما عرفتش زعما اون فيديو بحال هكا كتخليني انني نهضر انا وياكم ندوزو انا وياكم وقيته زوينه تاكسبريما معكم. الا كان عندي شي موضوع باغا نجبدو معكم نجبدوه جو سي با جو كومبرون با الناس. المهم سي اون تري بيتيت واحد الفئه فريمون صغيره تاع لي بيرسون اللي كتقول هادشي ما بغاتش تفهمني. المهم عندي واحد الحبيبه هنايا ناضت بستريس كاموفليوها. Et voilà le travail. Il est hyper glowy, j'aime beaucoup. غادي ناخذ دابا mon éponge. غادي نستعمل التكنيك بلا ما فازكاش وغادي نجي نطابوتي باش تشرب ليا ليبونج ليكسي تاع الفونطان وليت نزيد نثبتو. غادي نجي دابا ناخذ mon anti-cerne que j'utilise هو le Bandis Way en teinte porcelaine قرب يتقادا. il est légèrement jaune نتوما كتشوفوا مي تعجبني هكا في الليل باش الا خدينا دي فوتو فلاش ما كيبانش داك البيض. دونك فوالا غادي نجي استومبي بليبونج. دونك فوالا دابا غادي نجي نتبتو هادشي بلا بودر. لا بودر كو جوتيليز هاد اليامات هي لا بيتش بيرفكت ديال تو فيس. سي اون بودر ديما كنوريكم هنايا اون فيديو باسكو سي لا بيست. الا فريمون خاصكم اون بودر وحده اللي تشريو عندكم زعما فوز افي لا بوسيبيليتي داستي دو تو فيس خذوا هادي احسن من لا هدى بيوتي احسن من كاع لي بودر. لا لورا ميرسي جو لي با انكور تيستي الصراحه مي هادي ما بين كاع لي بودر اللي عندي سي لا ميور هنا pour que l'anti-cerne ne bouge pas et pour ne pas briller au cours de la soirée parce que راه داكشي كيبدا مع 9h je pense ولا شي دابا بحال هكا كيسالي حتى minuit 30 je pense. donc voilà il ne faut pas que ça bouge هادشي. ندير هنا كندير في كاع لي زون اللي كيتدموا ليا شي شويه سورتو هنا في بلاصه لي بور pour combler les pores. D'abord on va venir réchauffer هادشي و donner un peu de couleur à le teint et pour ça j'utilise la palette Blush Bar de chez Benefit. c'est une palette que j'aime beaucoup. نوريها لكم من داخل كيفاش دايره. هذيك كانوا صيفطوها لي سيفورا داك العام فاش كنت في نيس. Elle est trop belle, j'aime vraiment beaucoup. Je vais utiliser le Hoola. Le Hoola ما كنستعملوش الصراحه بزاف. pourquoi
tout simplement parce que كيجيني un peu trop foncé pour ma carnation. دابا هاد الكليرات بحال بديت كنشمش شي شويه دونك دابا عاد وليت جو بو l'utiliser. Donc voilà, je vais réchauffer avec Orib pur parce qu'il est très pigmenté. هانتوما كتشوفوا mais فيه vraiment واحد اللون غزال. هانتوما غير légèrement. You make me love like dynamite. Riding up in the cloud. نديرو شويه في النيف. ديما كندير في نيفي انايا ديما بوغ ريشوفي باش ما كيبقاش يبان هنا برونزي والنيف هكا كبير. سي بيزار. انا بعدا جو تروف. Pour le blush, je vais utiliser le California. هذا كيعجبني فريمون بزاف. سي ان بيش وانا اصلا كيعجبوني لي بلوش بيش. ما كنديرش شي لون اخر الصراحه في لي بلوش من غير البيش. دونك فوالا نجي ندير هكا وديما جي تير فيغ ليكستيريور الوجه. ما كنديرش هنايا الوسط صافي. جي تير هنايا اللور باش نجبد الوجه ديالي وباش يبان ابو ليفتي وفوالا كيبانو لي بوميت بيان ديسيني. Alors pour les yeux, je vais essayer de me faire un petit smoky marron. صراحة je sais pas واش ندير eyeliner ولا لا. مهم تنسالي ونشوف. Et pour ça je vais utiliser هاد la palette هادي la 9C Jewel Crew de chez Morphe que j'ai reçu de la page سميتها Enjoy it by US ولا un truc du genre. والله ما عقلت. Mais de toutes les manières غنخليها لكم en barre d'infos. Vraiment t'as de très très jolies choses. Donc voilà la palette هاي كيفاش كتجي نلعب un peu avec le orange, le noir, le prune. المهم غندير شي حاجة. Je sais que je vais porter du noir بعدا. Donc voilà, je vais faire quelque chose pour faire les tons هادو. Donc je vais prendre, et c'est la première fois que je vais utiliser la palette هادي. Donc je vais prendre la couleur Rockout اللي هي هادي le petit brun orangé. Que je vais travailler في الكرو دو بوبيار ديالي. من بعد نجي ندير الحجبان. نسيتهم ما تخافوش. عرفتكم مع الحجبان نتوما كتبغيوني نصايبو. Bon, juste après on a هذا Hidden Gem. C'est un prune qui fait des petits irisés bizarres. Donc on va tester هادشي نشوفو كيفاش داير. Il est pas vraiment irisé. فيه بحال des paillettes. غادي نجي نديرو هنايا en coin externe. وندمجو vers l'intérieur pour créer واحد le smoky léger. Et voilà le travail. هانتوما شوفوا كيفاش جاكم. alors غادي نزيد منه واحد je vais intensifier بهاد le rich grill. هاد la couleur هادي. نشوف qu'est-ce que ça va donner. نزيدو غير هنايا. Là-bas, j'estompe encore une fois. Et voilà le travail. D'abord, on va venir travailler le ras de cils inférieur. Je vais prendre toujours le Rich Girl, le prune, et je vais le mettre le ras de cils inférieur. To smoke up the look. Alors juste comme ça. وما كنجيبوش حتى لهنايا كنديرو غير كنوصلو حتى لنص العين و جي تير فيغ ليكستيريور بحال هكا بور كريي واحد الكات اي شويه. قلت لك كحل سافا فير داكشي سو بولد و نيت با سكو جو فو. دونك غادي ندوز دابا لي سورسيل قبل ما ندير الماسكارا. وي الا لي سورسيل كيطلعوا لي حتى جهه لي سيل لي سيل كيطلعوا لي حتى جهه لي سورسيل و تيمرضوني. دونك جو في لي تراسي ليجيرمون بلو كريون هذا دو شي اسانس. لا تانت هي الوغ سي لو ايبرو بنسيل ولا تانت فين هي. Bon, je l'ai pas trouvé, ولكن c'est la couleur la plus claire et كتبان لكم هنايا. Donc je vais venir tracer légèrement. Et pour redéfinir la courbure. Voilà. شوف vraiment غير تنعمر غير شويه. هاد الكريون كيعجبني ولكن كل مره كتبقى تهرس لامين ديالو. كيعصبني. La même chose de l'autre côté. En plus de ça حجباني ما مصايبينش كل نهار. والله الا كل نهار كنقول اليوم غنمشي نصايب حجباني اليوم غنمشي نصايب حجباني اليوم غنمشي نصايب حجباني. مازال ما كتبش نمشي صايب وحق الله العظيم كل مره شو كيخرج ليا مره. المهم كل ساليتو نو
je l'ai fini. C'est dommage. Bon, c'est pas très grave, poubelle. Hop. D'abord, j'ai le eyebrow color tinted eyebrow mascara de chez Golden Rose que j'aime beaucoup. La teinte est 05. Déjà, vous avez des vidéos. Il va venir fixer tout en colorant un peu les sourcils. Donc voilà, pour colorer parce que mes sourcils naturels, ils sont châtains très foncés. Ou vu que j'ai une coloration claire, comme une couleur qui est je suis à la couleur. Donc voilà. It's done. D'abord, un duo mascara. Et le mascara que j'utilise, voilà, le Panoramic Lashes de Golden Rose que je vous ai déjà montré. D'abord, je switch entre le Panoramic Lashes ou le Better Work, le You Better Work ديال Essence, le volume. هذاك واعر داك 35 درهم vraiment واعر. C'est هذا واعر بزاف. هذا vraiment هانتوما تشوفوا ما je vais pas appliquer de fossile, غنديرو غير هو كيعجبني vraiment بزاف. Donc voilà, appliquer. Et voilà, je sais pas ce qui est comme le fort mais pas de mascara avec mascara. Ouais, je pense qu'il baigne. T'es ben. Donc attaquer au et voilà, ça je voulais mettre des lentilles avec non. Je vais pas en mettre. Ça fait une preuve avec un naturel. Alors d'abord une dose de highlighter et rouge à lèvres. Le rouge à lèvres, je vais mettre un nude marronné. Highlighter à nourrir comme d'hab. Alors pour le rouge à lèvres, je vais mettre le Color Boost de Essence. C'est la couleur du Dusty Romance, le 01. Alors mon préféré c'est le 02. Le 02, il dit malade ça mes photos Instagram. Dis-moi qu'est-ce que vous voulez quel rouge à lèvres qu'on dit. Sur Instagram que tu connais déjà le 02, le I Love You Minator. Il est ouais, c'est un pêche magnifique, elle a un marronné. Vraiment, il fait de très jolies lèvres. Il est très subtil. Alors, l'highlighter que je vais utiliser c'est le Goddess of Love de Makeup Revolution. Là, je sais parce que il est hyper tape à l'œil. Ouais, elle a fait une très jolie couleur. And here is the final look. فأكيد فتولت فعاليات مهرجان فاس للموسيقى العالمية العريقة لنصل إلى آخر ليلة من ليالي هذا المهرجان.